assalamu alaikum ko Ibrahima Diallo minnete ila marɗo landal neɗɗo silmuɗo e suumaye est ce que no waɗɗimo ko yoɓita balɗe feƴƴuɗe ɗen adoyo silmugol. Ramadan ari jangen dina men Islam rewen jogi men Allah tuber rutto de. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko wobbe landi do joni ko yowondiri e lewru suumaye ndu haray yarli si tawi woni goddo silmi ka lewru suumaye do tawa horama balde o yobitay den balde feƴƴude bay kanko o silmi ka tumbo suumaye maari suumaye fuɗɗike ko inne ten ko goddo silmi e suumaye so silmiri piide misal wano hande ko jango o fuɗɗoto horugol ñalaade feƴƴude den o yoɓitataɗe fi honɗum sabu fewdo ñalaade den yonuno hari o jeyaka e himɓe hoorayɓe ɓen sabu o jeyaka himɓe julɓe ɓen ko julɓe ɓen ina e horu ko tuma heɓuɗa imanu ko tuma inuɗa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah si noddeɗa e waɗugol calɗi ko yowodiri dina kanko ko tuma heɓuɗa piɗe ɗe wo si yewteɗa fi calɗi ɗi si goɗɗo silmi o hoorata ñalaade feƴƴunoɗen ko yeru ñalaade arayde ɗen woni ko hoorata amma noon si tawi woni julɗo mo tawata ko julɗo kono o jaɓali horugol ha suumaye dari o ñaami ñalaade go on ɗon o yoɓay fi honɗum par ce que ko julɗo oɗa noon haade ko kefeero si silmi e lewru suumaye ko ñalaade hikkorɗe yeeso ɗen woni ko yamira horugol wona ñalaade hikkorɗe ɓaawo ɗen piide misal so silmiriɗo ñalorma ngal ñallal ɗon o hoorata imo wawi ñamude ko ñalande arayde nden woni ko o hoorata kono noon waɓutuji ɗin ka o silmi ɗon waɓutu yonuɗomo wo koye o ɗumanno koyo hooru haray ko min Mouhammad Alpha woni ko wondi e mon ɗo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ramadan ari Ramadan ari jangen dina men Islam rewen jogi men Allah tuber rutto den ikka buikan tawaja